Phainai je 18tom Lok Sabha nirbachon, o nirbachono India jot ni wngkhe Bamfront CPM ni prarthi Rajendra Reang no chwng sao kwbang vote bai jiti rinai. Tamni bagwi hwnba CAA no kasuna wngkha khe, NRC no kasuna wngkha khe, Forest Conservation Act no kasuna wngkha khe, lukurokni je odhikar, o odhikar no mwthaknani jodi wngkha khe, o odhikar no jara seknai, o odhikar no jara seknani bagwi chaitongnai bono kasuna wngkha khe, taile pore India jot bono vote rwi Delhi ni sorkar o wngnani dorkar. Narendra Modi songwi je sorkar phaimani pore chwng nukha, kok rwi kok narwkya, bosoro 2 koti chakri ni kok saka, 15 lokho taka rang phiroknani kok saka, Bharat ni kok saka, kintu tini 20 March antarjatik tamnai Happy Divas hisabe chwng nukha gota prithibi o Bharat borsho wngkha 126 number o, jekhane 140 ta desh, o jaga teibo nukjakha sobcheye dukhi desh hisabe Bharat borsho ni bumung tini 126 number o, Pakistan ni chaite porjonto Bharat borsho ni borok tini dukhiya. Tamni bagwi borok o jaga o kok sanani odhikar kwrwi, gonotontro kwrwi, songbidhan ni upor akromon, gorib borok sanani je odhikar, o jaga tini mane tamnai bhoyonkor obostha. Ei obostha ni bagwi tini Bharat borsho sobcheye uklogo, sobcheye dukhi desh hisabe tini o jaga porigonito wngnai. Chini rajyo ni khetre ekoi obostha nukha, o jaga BJP, IPFT, Tipra Motha, ei rajyo sorkar, ei ADC prosason, sob jaga porichoy rwkha. Kuno mungsa samung development kwrwi, tini samung elaka, Balurghat theke arombo khai, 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 tini Halia Rojapara theke arombo khai, khai, somosto elaka tini gari gura, jekhane 2018 salni age porjonto gari gura thang tongmani, current thangwi tongmani, tini gari gura thangmaya, current kwrwi, o jaga bhoyonkor ekta obebosthani bisingtwi o sorkar choli tongo. Tini regani samung kwrwi, thik moto regani ja sike dukhe wngkha, tini obo bill payment kwrwi, o Tipra Mothani neta rok, village committee jara luti puti chanai, mondol ni jara neta tamnai, jara lukto raske chanai, borokni hingkha khe 150 din, tamnai 150 din upor, kene kene 100 din, 100, 150 din wngkha. Sadharon jara tangwi chanai, sadharon Tipra Motha khainai, sadharon jara BJP khainai, sadharon jara nagorik, bini hingkhe tini 50 theke 40 theke 50 din, obo bo thik moto payment maya. Ei dhoroner obebostha no kaham khaina bagwi chwng no ei BJP IPFT jemon Tipra Motha ekoi bhabe gota Tripura rajyo no simlang samnani banta khaikha, kunu mote oboni bagwi no chwng no Bamfront ni prarthi, India jot ni prarthi, Comrade Rajendra Reang no kwbang vote bai jiti rwna bagwi. Sudu obo simi ya. Abo je borok no o jaga prarthi wngkha, Tipra Mothani mane tamnai borok sanani tongo. Chukti ni bagwi se Tipra Mothano ni BJP ni prarthi no vote rwkhe. Are chukti o kuno jaga kwrwi tamnai Tipra Mothano chukti khaiwi BJP no vote rwna nangnai. Chukti wngkha andolon ni nirokhe chukti wnglaikha. Borokni dabi no nainani kok saka. Jodi o jaga chukti ni kuno bisoi bostu kwrwi, o chukti o thangnani kuno lama kwrwi, ebong 6 mas ni bisingo chukti karjokori khainai, o jaga kuno jaga 6 mas ni kok kwrwi. Borok bo jumla bas khai vote ni bwskango vote nanani bagwi 2018 jemon NC Debbarma IPFT jerokom bhabe borokno thokekha, ekoi bhabe tini o jaga bo Pradyot Kishore Debbarma ekoi bhabe borokno vote ni bwskango thokenani bagwi ei dhoroner chukti ni name, ei dhoroner bibranti sorgoi abo BJP ni tamnai prarthi no, je BJP gota desh o sason khai tongo, je BJP gota rajyo no bini identity, bini language, bini culture, bini land, somosto kisu ni upor akromon, emonki o jaga jonosongkhani je bharsammo, aboni upor bhoyonkor dhoroner akromon khainani bagwi CAA tabuk twi phainani chaitugwi tongo. Obono porjonto Tipra Mothani wngwi BJP ni jiti rwui o phanno attack khainani bagwi je rajniti sorojontro choli tongmani, o rajniti sorojontro kasunani bagwino chwngno India jot ni prarthi Poschim Purbo Dholai asonono bipul vote joyjukto khainani bagwi chwng ahobano. Tamni bagwi tini lukurok CPM party no Rajendra Reang no vote rwna khlainai? Tini asonno Lok Sabha nirbachon. Abono ang tini oro misil. O misilo chwng jotoni thani sana nangyo, sara raijoni borokno je BJP deso ebong raijo o phaimani pore kendro 2014, tei raijo o 2018 sorkar phaimani por borokno chamung nwngmung rinani karone bangsi. Takhai borokno sikri sokro khaiwi 5 bosor katiwi thangkha. Ta 5 bosor ni pore 6 bosor ni yapri rima, 1 bosor choli tha 6 bosor borok saka dabi daba je kono sorkari sujog subida nana khai BJP o phaidi, communist khai manglak, communist khai kono manglak, tei phailiya abo hai sajago. Hingke chwng khe orono sao je chini bagwi kirima singcha deso raijo o dini din bekar rokni chakri ba tei oino samung ba khuk khai chanai rokni jeta manthoknai aborokni sorkar phaiwi jotono kwmai thumrikha khoroknwi. Tak sudu bolongni mwkhwtwngni uporo se bachi tongo. Hingke omo hai dosa wng tongmani jagao chwng chini bwsa bwtwi no jesa lekha pora pori rinani thangphano agini hai magra sujug bo kwrwi kha. Tak rang riya khai lekha pora porinai sorkarni amolo sujug kwrwi. Aboni hoite chwng mukti manani bagwi i phainai 26 tarik April Lok Sabha nirbachon Purbo Tripura asono chini borokni wngwi Tripura raijoni somoi thana bagwi Lok Sabha o jate chini oroni kokno twlangwi raijoni somoi bagwi Comrade Rajendra Reang vote kwbang bai pairidi hinwi chwng ahoban khlaio.